Кини хайдах курдук бөдөҥ политическай, общественнай деятель буоларын көрдөрөр. Кини улуу уһуйааччы, олоҥхоһут буоларын эмиэ көрдөрөр диэн көрдүм. Итиэннэ кини учуонай Николай Лугунов үчүгэй байтык эттэ диэти туохтан политическай үлэттэн тохтоон тохтуур кэмэ кэлэн дьэ кини институтун төрүттүүр дии. Тыл литература институтун төрүттээн олоҥхону симэлийэн эрэр олоҥхону үйэтиппит аар-хаарга аатырдыбыт диэн наһаа үчүгэй иитиэтти. Көрдүгүт? Куланка Сардаана Платоновна хаҕалыыр этэ дибат да кини хайда романовоҕу курдук этэ. Онтон билигин кини кыыһа Мария Сергеевна салхаан ити сиэнэ кини эмиэ ити бастыбытыгар кэпсээбитэ наһаа үчүгүйдүк хайгырбат да хаалан хаалар ди кини өйүгэр олох төрөппүт хаан сыдьаан сиэнэ буоллаҕа дии. Инньэ гынан ити кини эппитэ олох хайдах эрэ киһиэхэ иһигэр дууһатыгар киирэр. Ойуунускай диэн баран оннукка таабыт киһи дьэти оҥорон көрдөрөн таһаарбыта олох наһаа махталлаах диэн. Киһи үйэлээх буолбатах ээ. Үйэ тухары бара турбат. Биир күн суох буолан хаалыан сөп. Ону бу дьоннор бары итиннэ киирэннэр киинэни сырдатан, кэҥэтэн, олох бу Егор Петрович тугун мин наһаа биһирээтим. Олох кини хайдах эрэ научно-популярный маннык хайысхаҕа хайдах эрэ кинини салайбыт курдук эбит. Барытын по полочке уурталаан дьэ мөкүйү боо буолабыт дии ол кини төрүттээбэтэҕэ кини төрүттээбитэ оннук оннук. Ону буола кини үчүгэй баайдык ити научнай баҕайытык, өйдөөх баҕайытык, үчүгэй баҕайытык оннугар туруортаан кэбиспит. Ону биһиги киниэхэ махтаныах тустаахпыт. Бу маннык үлэлиир дьонор наһаа аҕыйахтар махтаныахайын барыларга. Онон бу киинэ оҥоһуллан тахсыбыта үрдэ үчүгэй, саны киһиэхэ үрдээх үчүгэй өйдөбүлү биэрэр. Уонна этиэхпин наада бу киинэ нууччалыы оҥоһуллубута ордук үчүгэй. Тоҕо диэтэххинэ, оттон биһиги Россиябыт дьоно нууччалыы тыллаахтар бары көрүөхтэрэ, өйдүөхтэрэ этэ буоллаҕа. Биһи сахалар бары иһин билэбит, бу биһи улахан убайбыт айас диэн диэн туттар уонна хайдах эрэ кинини өйдүүбүт. Ол, ол гынан баран бу нуучча тыллаахха ол эмиэ тиийиэн наада буоллаҕа диэбитэ. Онон бу киинэ оҥоһуллубута, ол нууччалыы оҥоһуллубута ити өттүнэн наһаа үчүгэй. Итиэннэ ити оруолу Изабелла Александровна этин аһарбыта дии. Бу киинэ бу биһиги көлүөнэбит киинэтэ. Платон Алексеевич Ойуунскай кырдаах улахан эпикокодопланетарнай киһи. Ону айымньылара да туоһулууллар, уратылара, бэйэ-бэйэлэрин майгыннаспат уратылара, күүстэрэ. Ол иһин буоллаҕына дьэ бу биһиги көлүөнэбит бу киинэни айан таһаарда уонна онтон тэптэн кэлэр көлүөнэлэр өссө үчүгэй киинэни өссө үчүгэйдик өссө тыыннаах оҥоруохтара диэн. Иккис өттүттэн бу кырдьаҕаһы эккирэтэ сылдьан, кини оҕо эрдэҕиттэн улаатан иһэн уонна өссө өйүн-төйүн тутан баран, бу киһитигэр эргиллэн кэлэ турар. Ол аата бу сүрүн сүнньүнү олох тутулун тутуута итинэн оттон көһүннэ диэн бэлиэтиэххэ сөп уонна оттон сүбэ-ама биэрэр бу кырдьаҕас киһи. Инньэ гынан буоллаҕына бу оттон маннык ыйытыы үөскүүр этэ. Холобура, оччотооҕу кэмҥэ бу эдэр дьоннор өрө тураннар кырдьаҕастары самнаран маннык былаас кэлбитэ буолуо, атын олоҕу оҥорбуттара буолуо дуо диэн холобура. Ол ыйытыыны ити тутул үчүгэй баайдык эппиэтин биэрэр эбит дии санаатым. Уонна туран буоллаҕына ити түһүмэх-түһүмэх курдук, ити хас түһүмэх буолла? Ити успейдаан онтуотун аахпакка хааллым. Оттон Ойуунскайын итэҕэлгэ үлэлээбит киһи, ол аата тоҕус адьас түһүмэҕи кини тутуһуохтаах. Ол баар дуу? Түһүмэҕэ тоҕус тахсар дуу? Ити эргийэн кэллэҕин аайы ити Николай Лугинов этиитэ, ити историктар кэлэн быһаарыылара, ол түһүмэхтэр бурдук эргитэн аҕала-аҕала ырыта-ырыта кини тахсыы буолуохтаах буолла быһыылаах дуу диэн аатым. Аха, оннуттан ити ол хас түһүмэҕин аахпатым, ону тоҕуһа дьас баара буоллар диэн ити иккистээн көрүөҕү уже баҕардым. Ойуунскайы бэйэм уопсайынан олоҕун-дьаһаҕын билсибит киһи быһыытынан бүгүн атын харахпынан көрдө. Кини миэхэ бүгүн көһүннэ государственный деятель быһыытынан чаҕылыччы. Тоҕо диэтэргэ били атын кинигэлэргэ уопсай олоҕо барыта көстөрө табыллар Суруйааччы да быһыытынан түргэн общественный деятель быһыытынан манна бу биһиэхэ оттон буолаары турар республикабыт күнүгэр аналлааҕа онно туһаайыллыбыта киинэ үс сюжетын оннук көрүҥ. Ол бэлиэ күҥҥэ кырдьык улахан тоҕоостоох. Биһиэхэ кини киинэлэр тахсыахтарын наада. Эһиги иккис киинэ диэтигит, ол үһүс буолуо диэн эрэнэбин. Платон Алексеевич Ойуунускай олоҕо этэргэ дылы киһи төһө баҕар ырытан, хайа баҕар хайысханы көрүнсэ, наһаа киэҥ олохтоох кини этэргэ дылы оҕоҕо да тиэрдэргэ кини кимий диэтэхтэринэ мин бэйэм хороҕор наһаа моһуогурабын. Тоҕо диэтэргэ аҕыйах тылынан киһи эппэт. Мин аатым Габышев Эрчим. Бу киинэ наһаа үчүгүйдүк оҥоһуллубут. Ону буоллаҕына биир сыл устата Платон Алексеевич Ойуунскай олоҕун оҥорор сүрдээх кыракый бириэмэ дии саныыбын. Аэлита, мин бу кинини олус наһаа сөбүлээтим. Платон Алексеевич Ойуунскай хайдах олорбутун более үчүгэйдик биллим. Ону миэхэ бэйэбэр наһаа туһалаата. Аан улахан ситиһиллибитэ манифест ылыллыыта. Биһиги Тыгын Дархан аҥаттан Эллэй эҥэриттэн халайааччылары бары тупсууну, курдук түмсүүнү, сомоҕолоһууну баҕарабыт. Ол ону иһитиспит киһи, ону иһитиспит киһи Владимир Алексеевич Ойуунускай диэн киһи этэ. Итиннэ биһиги болҕомто ууруохтаахпыт Бу манифест тахсыытын бу докумуон тула осынан манна аналлаах киинэ буолуохтаах диэн Кырдьык, орто дойдуга олорор дьоно эргэни биһини урааҥхай аҕалары көмүскүүргэ ананан кэлбит үрдүк өйгөр тайдарыылаах уолаттар кэлбиттэр ити уолаттар бары эбэтэр Онно бу бастакы бастакы бу барыларын түмээччи, инники хардыылааччы уонна хайа баҕарар курдук коллективка уолаттар түмсүүлэригэр духовнай лидер диэн баар буолар, өй-санаа диэн. Ол чуолкай биһиги эбит Болотой Алексеевич Ойуунускай. Син бир буолбат. Мин бүгүн ыллыырым. Син бир буолбат. Мин бүгүн ытыырым. Син бир буолбат. Сир дойуоҕа. Силлиэлэх кулурук сиэттиспит сирдьиттээх. Сир кэрдиис кэмигэр ситтэрбэт ыралаах, Сөбүлүүр көмүһэ сүөкүччэ доҕордоох, Сэлэпсиэп былатыам, Сытыыкан тылгын кыаммакка, Саха саарын өйгүнэн баппакка, Саргылаах санаа сабыдыалынан самныбыт сахаҕын сайыннараары сатархай тыллары саҥаран, сибииккэ түгэҕэр сытаҥҥын хаанынан сөтөллөн, хоргуйан, хомойон, хоруоптанан хончойбокко, харын хараххын симмитиҥ. Өргөстөлөн тыллардаах, өрөгөй талаан үүүлээх, сатар-сатар санааккан, саха саарын толкуйуҥ, өһөх бараан күннэрэ үллүөҕүн иннинэ өлүү өһө да сиэтэр, өтөрү-батары хараҕын өһө өспөтө, сахалыы сытарыр санааккан саргыта самныбата, кэрикэ кэриэс кэпсээниҥ кэскили кэхтибэтэ. Син биир буолбаат, Силлиэ холоп оҕото, өлөр өйгүнэн кыайдыҥ, суоҕу соргунан сууйдуҥ, киһи бэйэлээх килбиэннээх аатын ким кэрдиис аайы кэриэс кэрэмэ охсон кэхтибит кэскиллэниҥ, күлүктэр күүстэрин күөҥҥүнэн күөйэн, үс үйэ баһыгар тайанан, уот сиэмэр бүөр олгуйун күөрэччи көтөҕөн турарын син биир булбат. Ким ситэн өйдүүрэ? Тыл өһөх, тыл ичээн, тыл илбис, тыл сата, тыл сэтэ. Ол иһин улууна, ол иһин бастыҥын, иннигэр иччилээх, кэннигэр кэскиллээх, хоҥнун тыл хорсуна иирбит тыл иччитэ, кыһыл үйэ хахайа, өлбүт үйэ өрүөлэ, ойуун уһун улуута, ойуунускай убайбыт, уруйуҥ улааттын!